Guys, norok jotono lamsogo ani YouTube channel o. Hinkhe chwng tabuk vote rina hinwi thangwi tongo. Hinkhe ang wngkha kagoj rok twi haikha. Hinkhe tabuk thangnai. Hinkhe chini school kwcham bono laio, agi pori thangmani 1 ni hoite 8 jora poriwi thango Ramdayal school o. Hinkhe tini nugwi nai, nugya balok sukha. Aboni bagwi abono bo kisa khatangma hai wngo agi pori thangmani. Abono norok nai tongdi, chwng tabuk vote riwi nai. Chwng tabuk vote rina thanglai tonglaikha. Hinkhe chwng tini sabono rilainai sadi laisok. Chwng khe to Bubagra. Bubagrano. Bubagrano rilainai. Hinkhe aro thangwi phunukgano. Satung giring giring sai manliya. Basa de ro. O sati tola basa phai de. O sati tola basa phai de sati. Ni nana bai basa di guna. Oro, oro. Line wnglai tongbaikha borok lama ekdom iko bachwi songrok jotono borok lama iko bai songrok yang hinkhe chwlarok ayang norok. Borok lama wngwi tongkha mangkhe. Oro hapmani bo ekjon security person, bo oro ano oro mane insult khaina naio je bo sao je oro hap manglak, 2 minute bar tong manglak. Obo ani odhikar oro 3.5 ghonta o Thagurpara school o oro bayang ko khaimani, ha? हम आपकी प्रभावित कर रहे हो, सभी वोटरों को यहाँ पर। जबकि आपको अंदर रिक्वेस्ट कर रहा है? नहीं, आप बोला है यहाँ पे 2 आप लोगों को रिक्वेस्ट किया कि जाइए, 2 मिनट जाइए आप। आप हमारी बात Tini kisa problem wnglaikha chini oro. Hinkhe tabuk hwnkha hwnkhe chwng vote rilai paikha, mai chalai sinai. Mai chana thanglai tongo. O yango school saka. Hinkhe o school ni tola digi kwlai yang mai chamani. Omo wahan.